السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا، ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا وأولادنا وذرياتنا وقومنا جميعا في الدين، وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي عافانا من سيئ الأسقام. Alhamdulillah, segala syukur pada Allah kerana telah selamatkan kita daripada segala penyakit-penyakit yang jahat, penyakit-penyakit yang merosakkan kita. Alhamdulillah, alhamdulillah. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Ya Allah, kami mintalah keselamatan dan kemaafan di dunia dan akhirat. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا، دنيانا، وأهلينا، وأموالنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا، من خلفنا، وعن أيماننا، وعن أيسارنا، ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. آمين، آمين يا رب العالمين. Kalau kita masih ingat, dan kita ingat sokmo lah, nah, kita Muslim sebagai orang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini doa membaca saat ni adalah doa yang kita selalu baca pagi-pagi dan petang dalam gapo ya, azkar kita. Nah, doa pendek sangat. Nah, tapi makna dia, Nabi kata cukup, cukup. Aisyah radhiyallahu anha, bila Nabi tanya, sallallahu alaihi wasallam tanya Aisyah, Siti Aisyah kata, nah, baca gapo pagi-pagi petang-petang? Aisyah jawab kata, doa sat ni. Nah, aku tak pandai baca banyak-banyak. Yang aku bacanya, اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Allah, mudahnya doa. Nah, pandok ya doa. Kita orang pandai samo telah dah. Nah, orang tak pandai pun boleh baca benar. Maksud baca doa ni. Nah, kita baca lah azkar. Dah. اللهم, ya Allah, إنا نسألك ataupun إني أسألك. Kalau إنا ni minta ramai. Nah, kalau إني, kita sore ya. Dan ni kito minta akak-akak minta ramah kato, "Inna nas'aluka," kami minta padamu ya Allah, minta ngan Tuhe dah. Minta gapo? Al-afwa wal afiyah. Kemaafan daripada dosa-dosa, kesalahan kita dan afiyah, selamat. Selamat daripada azab Tuhan, sama ada azab atau penyakit-penyakit, dengan rupa penyakit ke rupa gano ikutlah. Nah. Mano tu? Fid dunya. Dalam dunia ni, wal akhirah, dan akhirat. Kita minta dua lu dah. Nah, gitulah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahih daripada Rasulullah. Nah, hendaknya kita doa, kerana Nabi sendiri ajar. Nah, dah pandok, mudah nak amal. Nah, itulah, nah, kita mula jumpa hari ni. Nah, alhamdulillah ibu, alhamdulillah penonton di luar, kita hari ni, rakan kita hari ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan memberi ilmu manfaat bagi kita hari ni, insya-Allah, dengan masa yang ada sejam lebih kurang. Itulah, nah, munasabah dengan kita duduk dalam keadaan yang, apa panggil, serius, nah, keadaan yang dalam keadaan wabak di mana-mana sedunia hari ni. Nah, kita sangat-sangat perlu berajar kepada doa dengan Tuhan. Nah, doa dengan Tuhan. Tak ada dah, nah, hok kita guna, hok kita duk guna, panggil jaga diri kita dengan ubat, dengan gapo, dengan mask, dengan ubat macam-macam tu, cocok vaksin ke apa semua tu. Nah, tu pun satu usaha ambil sebab. Nah, tapi sebenarnya selamat sungguh daripada Tuhan dia. Dan kita jangan doa, jangan tinggal ni. Nah, ambil dah segala sebab hok luar zahir tu, tapi hok dalam tu, nah, hati kita dengan Tuhan dia tu gantung kejap. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, boleh jadi ada meyakin kata dalam kita Islam kita sendiri pun tak ada duk kira mana dengan vaksin hok ni. Dak ada bergaduh dengan vaksin tu. Nah, sapa kata tak sir vaksin ke, tak sir sign lah, tak sir naik kereta lah, tak sir lakoh ข้ามจังหวัด lah, macam-macam tu. Nah, tapi vaksin hok paling kita, vaksin kena guna sangatnya, vaksin hok ni sangatnya. Nah, lain pada vaksin hok zahir tu, vaksin hok batin kita ni, vaksin hati kita dengan Tuhan kita tu. Nah, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Ayat tu. Nah. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allah, tujuh patah. Nah. Tujuh patah, lapan patah ya. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Tuhan terima insya-Allah. Dan kalau boleh panjang lagi, hok sat ni, hubung di belakang tu. Gi cari dalam surah Azkar Nabawi. Dah. Sapa tak ada, jadi hok ada dalam majlis kita ni ada belaka dah. Dan ramai dah amal dah. Biasa ada ngaji dalam majlis kita, amal semua dah. Alhamdulillah. Meyakin kata doa amal dah doa ni. Dan kalau tak amal pun, kita pakat buat amal semula. Insya-Allah. Boleh jadi kalau tak amal tu kerana galik kita ya, nah. Tapi banyak pandai doa, insya-Allah. Sapa tak pandai lagi, sama ada muslimin muslimat di luar rakan kita hari ni, di luar di rumah ni pun, dah, klik cari tengok dalam surah Azkar. Nah, inilah vaksin hok sebenar, dah, vaksin hok sungguh. Nah, dah tak ada pun ข้างเคียง dak. Nah, tak ada kata di pening jadi serba jadi gapo dak. Masya-Allah. Nah, masya-Allah. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan hari ni kita jumpa bagaimana kita janji minggu kali pertama lepas minggu hari ni. Hari ni kita masih lagi, mari kita mula dengan pengajian kita dengan surah Al-Mursalat, awal surah. Kita baca dah ayat ni. Ada baiknya kita baca sekali lagi. Nah, sebagai buat permulaan, ambil barakah pada ayatnya. Dah, kita baca semua ayat Quran ni. Baca boleh pahala mengikut huruf. Allah dengar, baca, faham, amal. Nah, tak ada dah nak royak atau lebih baiknya kita baca Quran. Nah, Allahumma ja'alna min ahli Quran. Semoga Allah Ta'ala jadikan kita daripada ahli Quran. Ahli Quran mato semacik Quran. Nah, semacik Al-Quran iaitu selalu dengar, selalu baca, faham, amal. Nah. Kita dengar orang lain lah. Dah, dengar orang lain ni, lepas puasa ni, ada dah habis dua khatam dah dia. Sebab dia baca 2 juz sehari. Masya-Allah, rezekinya dia. Nah, orang baca 2 juz sehari, berapa bulan, dia habis dua kali khatam. Masya-Allah. Allahu Akbar. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, mari kita mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الرسل أقتت. لأي يوم لأي يوم أجلت. ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Kita mula dengan tilawah. Mudah-mudahan Allah Taala terima amalan kita sebagai amal soleh kita. Itulah ibu-ibu ayat, 15 ayat yang kita baca pagi ni dulu dalam surah Al-Mursalat, yang mana minggu lepas dah kita ngaji dah. Nah, kita baca sebagai ringkasan daripada surah Al-Mursalat ni, yang mana ada berapa surah dah? Apa ayat dah? 50 ayat. Masya Allah. Nah, ayat surah ni ada 50 ayat. Panje ayat dia, nah, bunyi banyak. Nah, tapi kita tengok sungguhnya, ia lebih pandok daripada surah Tabarok yang ada 30 ayat. Nah, sebab apa? Sebab satu-satu ayat dia pandok-pandok, satu ayat dia. Nah. Subhanallah. Gapo dalam surah ni, mari kita masuk tafsir dia. Nah, ibu-ibu, Allah Subhanahu Wa Taala mula surah Al-Mursalat ini dengan sumpah. Nah, sumpah dengan makhluk-makhluknya lima ayat pertama. Nah, lima ayat pertama. Lima ayat pertama tu Allah Taala sumpah dulu. Kita perhati banyak dalam Quran kita ni, Tuhan mula ayat kecek pe Allah dengan kecek dengan sumpah. Nah, sumpah dengan macam ayat kita ngaji dah lepas pada wadduha. Nah, wattin. Gapo lagi? Wal asr. Ha, surah sumpah lah tu demi waktu pagi, wadduha, wadduha. Waktu duha. Nah, macam kita duk lah ni waktu duha. Tuhan sumpah dengan waktu duha. Wal asr, demi masa. Nah, Tuhan sumpah dengan masa waktu juga. Nah, wal fajr. Ha, demi waktu fajar. Ha, sumpah dengan masa. Nah, ada tu sumpah dengan tin, watin, dengan buah kayu, watin. Nah, ada semua tu. Nah, banyak Tuhan guna-guna makhluk ya buat alat sumpah. Nah, buat alat sumpah. Tapi Tuhan buleh kecek nak sumpah dengan makhluk dia. Ha, takut kita nak sumpah dengan wah nyo, wah gapo kata mula nak kecek lah. Mana Tuhan sumpah dengan wah kayu, kita nak sumpah kata. Allah Taala bila dia nak royak satu-satu perkara penting, Tuhan sumpah dengan makhluk dia, dia ambil makhluk dia mari sumpah. Nah, mari tegas, dia panggil tegas. Nah, saban, dia panggil saban. Nah, tapi kalau kita makhluk ni, kita manusia nak kecek dengan sungguh, nak percaya atau kita kecek nak orang apa sungguh, kita nak sumpah dengan makhluk ya boleh tak? Dengan makhluk tak boleh. Nah, kita nak ambil makhluk mari macam kita baik kecek ada song kita ni. Ni demi tie tengoh ni. Ha, ni tie tengoh ni. Demi matahari ni, pelita ni, kita baik kecek lagi tu. Nah, boleh tak kecek gitu? Boleh sumpah tak? Tak boleh. Nah, Kito makhluk nok kecek denge, ambik supo denge makhluk tok leh, samo makhluk. Kito makhluk ni, manusio ni nok kecek, nok sungguh, nok supo keno ambik namo Tuhe. Zat Tuhe. Nah. Doh. Kito nok ambik kecek lain pado Tuhe, tok leh. Nah, sebab takdok doh lebih besar, lebih penting daripado Tuhe. Nah, sapo kecek-kecek lagi lagu tu, dipanggil syirik dale supo. Kongsi denge Tuhe dale supo, bang. Nah, akidoh kito punoh, punoh akidoh kito. Nah, pacak kali doh main royak ni nah. Tapi lamo kito tok kecek, royak sekali lagi. Nah. Tu pehe insya-Allah deh. Mako di sini Allah Taala supo denge gapo kato? Supo denge, mulo-mulo sekali ayat ni Allah Taala supo denge wal mursalati. Wal mursalati urfa. Demi malaikat-malaikat yang diutus berturut-turut. Di sini, yo wi tafsir denge makno mursalat, malaikat. Nah, malaikat yang bekerjo denge ยุงงาตาย di ไปรษณีย์ gitu. Nah, hata tu, hata ni, hata gapo tok royak. Nah, tapi kijo dio ngata. Nah, hata hok Tuhe suruh. Nah, itu kijo makhluk malaikat. Ado kato malaikat. Nah. Lepah tu, ado tafsir kato mursalat denge makno angin. Wal mursalati urfa, demi angin yang diutus, yang dihata berturut-turut. Berturut. Urfa ni makno turut-turut. Nah, takdok bereti-bereti. Sokmo, sokmo, sokmo. Nah, ado tafsir sini kato berturut-turut mace bulu tekok. Bulu tekok, apo dio, kudo tu. Ore tu tengok bulu tekok kudo. Nah, takdok sengge-sengge dok. Nah, rapak, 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 rapak. Apo dio? Ha, tu berturut-turut, urfa. Ha, urfa. Ado tengok lagi. Nah, itu makno kato kalu angin kijo pun yo lah jugok tengok angin. Nah, angin takdok bereti-bereti, dio kijo, turut, turut, turut. Nah, gi kok tu, gi kok ni. Ha, ado satu makno. Nah, demi, yang penting kito kato demi malaikat atau demi angin yang diutus berturut-turut, diutus atau hata kijo. Nah, tu hata dio kijo berturut-turut. Nah. Dan kijo mursalat tu, kalu kato kijo, lagu mano tu? Atau kalu angin ke, angin kijo, angin haluh yo, haluh, koho-koho yo. Tu makno mursalati urfa. Nah. Dan selagi fal asifati asfa, demi dan demi malaikat yang terbang sekencang-kencangnya. Oh, selagi tu supo denge malaikat yang jenih kijo dio, kijo derah, asfa. Bahaso Arab ni kalu angin haluh ni panggil, angin haluh tu kijo angin haluh tu. Nah, mursalat irsal, haluh-haluh gitu yo. Nah, tapi kalu kijo angin jugok atau kijo malaikat jugok. Nah, tapi hok ni kijo jenih derah. Kijo gapo tak ado. Ayat lain ni tak ado kijo, tak tahu tak kijo gapo. Tapi kijo ni fal asifati asfa. Asfa denge derah. Nah, derah. Derah sapa? Kalu angin ke, angin ribuk ke, cabuk ubin rumoh-rumoh. Pakayu-pakayu besar. Nah, patoh abih tu, kalu kito tengok lo ni ke, patoh abih. Setaro เสาไฟฟ้า tu. No, masya-Allah, derah tahu mano tu. Nah, Tuhe lah punyo tahu. Tuhe lah tahunyo. Nah, dan kito napok hari ni, nah, dale alam Tuhe hari ni, tu alpi angin derah. Nah, ataupun malaikat pun serupo jugok. Demi malaikat yang kerjo, nah, demi malaikat yang terbang sekencang-kencangnya. Oh, kito malaikat ni terbe. Nah, satu makhluk yang terbe. Tuhe wak jenih ado ajnihah, ado sayak dio. Nah, malaikat kito biaso ngaji nge malaikat Jibril. Nah, ado berapo sayak dio? 600 sayak. Nah, subhanallah, itu kito royak kecek bendo hok tok napok mato belako tu doh. Bendo ghaib. Bendo ghaib, bendo tok napok mato. Nah, tapi kito dengar Tuhe royak hari ni, nah, setaro mano kito tahu, hok kito buleh napok, napok gi. Hok tok napok banyok lagi. Nah, makhluk Tuhe ni, yo ado duo, jenih ghaib, jenih syahadah. Jenih hok napok denge mato, nah, buleh sampak denge anggoto panca indera kito. Jenih makhluk hok tok leh napok, tapi ado. Doh. Percayo dok tu kato ado? Ore Isle keno percayo doh. Ore kafir percayo jugok bendo ghaib tu. Tapi dio cayo bendo karut-karut gitu. Nah, tapi kito ore Isle ni cayo pado bendo ghaib denge tu, panggil tupe, panggil apo doh? Penerange daripado Allah pado Nabi. Nah, Tuhe sendiri royak kito dale Quran. Nah, masya-Allah. Mace ayat kito sede ngaji ni. Nah, bendo ghaib sajo ni. Kalu royak hok malaikat bendo ghaib, tok napok. Nah, tapi kito cayo. Doh Tuhe royak, mugo tok cayo kan Tuhe royak. Nah. Ha, tu nok tahu duo jenih. Ha, jenih malaikat, jenih, apo doh? Makhluk Tuhe bekerjo denge tadi derah, tadi qoho, ni derah. Nah. Dan yang ketigo, Allah Taala bersumpah, "Wan-nasyirati nasyra." "Wan-nasyirati nasyra," dan demi malaikat-malaikat yang menyebarkan angin seluah-luahnyo. Ha, kato Tuhe sumpah denge malaikat. Kalu kato denge pendapat malaikat, nah, pun kijo malaikat lagi, kijo dio, satu lagi kijo dio, sebarkan angin. Nah, seperti napok kito napok. Mano? Di sini tafsir dio kato, angin sini ialah angin seperti dio sebar gapo. Nah, sebar benih. Nah, sebar awe, awe duk atah langit tu. Nah, kenapo ado awe atah langit tu? Buke duk tupuk kito dok. Seluah langit ni sapo duk tulung sebar wi? Sapo duk tulung atur wi rato gi? Nah, ado makhluk Tuhe duk sebar tu. Nah, lepah tu katonyo di sini, kalu kato angin, hok pendapat ahli tafsir kato angin pun buleh jadi. Nah, ha, nah. Kalu kato pendapat ahli tafsir kato malaikat pun buleh cayo jugo. Nah, wan-nasyirati nasyra. Nasyirat maknonyo angin atau malaikat. Itulah pendapat, banyak ke pendapat. Nah, tigo ayat pertamo tu, kebanyakke ahli tafsir duk berat balik kato angin denge malaikat. Kijo angin. Deh, Tuhe sumpah denge angin dio, denge makhluk angin dio. Nah, kijo bawok hata turut. Kemudian, angin derah. Nah, kalu pendapat angin, so lagi angin hok menabur, nasyra, tabur, tulung tabur, tulung sebar. Nah, wallahu a'lam. Yang penting lagi kito napok. Nah, kito napok bendo tu, nah, hok kito napok tu, deh. Dan yang ketigo, yang keempatnyo Allah Taala bersumpah denge fal-fariqati farqa. Fal-fariqat, dan demi malaikat-malaikat yang membahagikan sesuatu denge sempurno mengikut perintah Allah. Ayat ni banyak ke ahli tafsir dio berat balik malaikat. Tak ado berat balik angin dok. Ayat tigo tadi, ado pendapat kato angin, ado kato malaikat. Nah, dan dio berat balik malaikat. Dio berat atas balik angin. Nah, adapun ayat yang keempat, yang kelimo ni, fal-fariqati farqa, Tuhe bersumpah denge malaikat. Nah, demi malaikat yang membahagi kijonyo, kijo-kijo apo ni? Bahagi-bahagikan, becek-becekkan sesuatu denge sempurno mengikut perintah Allah. Allah bagi gapo, becek gapo. Ha, ni ado tafsir lagi. Nah, al-fariqat tu denge makno becek, membahagikan, membecekkan, becek sini adalah seperti al-haq wal-batil. Becek bendo benar denge bendo saloh. Ha, kijo Tuhe wi hata ke malaikat gak tu kijo tu. Mace kito baco dale surah, banyak-banyak lagi surah, seperti contohnyo paling mudah kito biaso baco. Dale kijo, dale surah Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nah, kijo malaikat. Nah, gapo? Ayat akhir sekali tu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu war-ruh fiha, tanazzalul malaikatu war-ruh fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Nah, ha, tu kijo malaikat. Bawok perintah Tuhe, mari male Lailatul Qadar. Nah, mari min kulli amr, segalo perintah Tuhe bawok mari turun bumi ni. Nah, dan male tu lah, di situlah male tu mai becek. Nah, mai becek segalo perintah Tuhe. Mari becek, mari bezo segalo perintah Tuhe, samo ado hok baik dan hok jahat. Nah, tu kijo malaikat belako tu. Nah, ni hok jahat, ni hok baik. Nah, mari becek. Nah, kito tengok hari ni, yo tak serupo bendo jahat, bendo baik ni ke? Al-haq, al-batil tak serupo. Nah, dah sapo duk kijo tu? Nah, becek tu. Nah, al-haram al-halal tak serupo gak. Bendo haram, bendo halal tak serupo. Sapo nok wi serupo tak jadi, tak jadi serupo. Nah, kito kacau nok pahala bendo haram nok jadi halal. Ha, tak jadi, tak jadi. Sebab yo mari gitu doh. Nah, Tuhe wak gitu doh. Putih ngan hite, mudoh-mudoh kecek. Male denge ceroh. Doh hidup ngan mati. Lagu tu tak serupo. Nah, ha, ore mati ngan ore hidup. Yo bezo duo tu. Farqa. Nah, faraq. Tak serupo. Nah. Mako ado makhluk tu. Bilo kito tengok duk jadi atah dunio ni lagu tu, mako ado tu makhluk tu duk kerjo dan Tuhe supoh denge makhluk tu. Kato tafsir, ahli tafsir sini kato, sapo dio duk kerjo lagu tu, duk bezo ke perintah-perintah Tuhe tu, ialah malaikat. Nah, dan dale ayat 4 ngan 5 ni, apo dio? Banyok ahli tafsir, dio berat balik kato malaikat. Tuhe supoh denge malaikat. Yang kerjo malaikatnyo membahagi-bahagi, membezo-bezoke bendo-bendo perkaro denge sempurno, farqa denge sempurno, tak ado kik abuk, panggil tepak gapo ni, tepak ado tamni, tepak ado tak molek sat ni. Nah, masya-Allah, malaikat kerjo sempurno dio. Nah, kito ni gak weh, ha. Buat ingat tu, malaikat duk kerjo, ingat kito lalu doh. Nah, banyoknyo kerjo kito ado apo dah? Ado tepak punoh. Nah, tak sempurno pak kito, kerjo kito ni. Nok gi jupo gano ngan Tuhe esok. Nah. Fal fariqati farqa. Kato ahli tafsir supoh denge malaikat. Nah, banyok ahli tafsir kato dio berat balik malaikat ni. Buke lain angin dak. Nah. Yang ayat 5-nyo, fal mulqiyat. Fal mulqiyati dzikra, dan demi malaikat-malaikat, mulqiyat kerjo dionyo mencapokke. Mencapokke, melepa turun mari. Nah, lepa gapo? Dzikra. Kerjo satu grup malaikat ni, kerjo dio capok, hata turun, lepa turun mari peringatan, zikron. Zikron atau zikir. Zikir sini maksudnyo, dale tafsir dio kato wahyu kepado rasul-rasul. Nabi, semuo wahyu Allah, rasul-rasul terimo wahyu, samo ado Nabi dulu dan akhir sekali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapo hata mari ke Nabi? Kerjo sapo? Malaikat. Nah, malaikat. Mako kerjo malaikat ni, kerjo salah satu kerjonyo ialah ambik wahyu pado Allah, hata mari, lepa wi ke Nabi. Nah, lepa pado rasul-rasul, zikron, wahyu pado Allah. Tu kerjo malaikat. Nah, dan semuo ni kito buleh biaso denga dale ilmu kito, denga majlih-majlih kito doh. Kato itulah makhluk-makhluk Tuhe. Nah, makhluk-makhluk Tuhe hari ni kito semuo ado kerjo tugah masing-masing. Nah, lebih-lebih lagi tugah dio, malaikat, makhluk malaikat. Nah, makhluk malaikat dan makhluk angin-angin semuo tu. Nah, subhanallah, subhanallah. Sebab tulah kito nok duk bak tokse kerjo ni. Nah, manusio tokse duk bak tokse kerjo. Nah, ha, duk kerjo ataupun nok kerjo caro kito, tokse denga perintah Tuhe ni, sudoh mustahil, tak mungkin. Nah. Tuhe buat kito ni, Tuhe kito buat kito. Kito ni makhluk, yo doh kito ngaji doh barang ni, nah. Kito ni makhluk Tuhe, hambo Tuhe. Nah, nok pana-pana sendiri tok leh. Nah, nok pana sendiri tok leh. Keno duk bawah perintah Tuhe. Nok tokse keno duduk. Nah, apo doh, supo besa langit ni. Ado mi bo kito itu denga ingat ayat langit tu panggil, "Hei langit, hei bumi, mari. Samo ado mu nok atau mu tokse, mu terpakso." Jawab di langit bumi kato, "Bal ataina ta'i'in." Bahkan kami datang pada kamu dalam keadaan taat, Tuhe. Bukan main terpakso dok. Besa langit, besa bumi jawab Tuhe. Nah, kito ni ataina, mari jupo ngan Tuhe, ta'i'in dok? Mari ngan keadaan taat dok kito, eh? Ko mari ngan terpakso? Nah, terpakso dok? Masya-Allah. Ha, tu besa langit, besa bumi. Nah, makhluk Tuhe hari ni duk bawah, semuo makhluk hari ni duk bawah perintah Tuhe. Besa arasy. Nah, sebesa-besa arasy pun bawah perintah Tuhe jugo. Nah, tak ado makhluk Tuhe lain. Nah, kito ngaji doh baru ni, kato semuo makhluk Tuhe tak ado piyo derhako Tuhe. Nah, malaikat sendiri, sapo ado langit bumi sendiri, arasy Tuhe sendiri, hok besa-besa belako tu. Doh tak aji derhako Tuhe, kecuali duo makhluk yang berani derhako Tuhe, iaitu manusio dan Jin, astagfirullahalazim. Manusio kito doh. Nah, jin pun ado derako Tuhe, ado hok juruh. Manusio pun ado hok derako, ado hok taat. Nah, mudah-mudahan Tuhe jadikan kito daripado makhluk yang taat, insya-Allah. Nah. Allahu Akbar. Ha, itulah. Nah, limo ayat ni mulo-mulo tu Allah Taala supoh denge makhluk-makhluknyo, samo ado makhluk angin atau makhluk malaikat yang masing-masing pakat kerjo belako, tak dok duk diye, tak dok duk sajo. Pakat kerjo, tak dok duk sajo. Nah. La ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kito tak napok semuo tu. Kalu Tuhe tak royak kito dale Quran, tak napok. Nah, sebab itulah ibu-ibu, apo doh, kito ni biaso mi royak jugo dale majlis ni, kato kito ni dok hidup hari ni tu, nah, bendo ghaib tu lebih banyok pado bendo napok doh. Bendo napok. Dan kito takut pado bendo ghaib. Dok takut ko Covid ni, ghaib. Ghaib. Tak napok tak lari ko mano. Nah, nok gi ko tu ko ni tubik rumoh tak berani. Nok sale tak berani. Oh, sapa gitu lalu doh hari ni jadi. Nah, ha. Padahal mudah-mudahan kito kato ini satu sementaro doh, ชั่วคราว, buke kato untuk selamo-lamo dok ni. Nah, semuo ชั่วคราว lah ni. Nah. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullih. Keno dok gitu, mitok sokmo, takut buat takut bendo tak molek, doh, mitok nge Tuhe. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullih, ajilihi wa ajilih, ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Biaso baco dok doa tu? Biaso dok? Dok ado doa bangun maring. Nah, sapo nok doa sakni kito ingat doa sampai. Nah. Doa mitok kebaike dio panggil. Semuo bendo-bendo baik bangun pagi ni. Nah. Baco pagi sokmo baco, pete pagi, pagi pete. Nah, Allahumma inni as'aluka minal khairi kullih. Ya Allah, kami mitok padamu, ya Allah, daripado bendo baik-baik semuonyo, ya Allah. Ajilihi, samo ado cepatnyo, wa ajili, dan samo ado lambatnyo lagi. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Dan samo ado aku tahu bendo tu, dan aku tak tahu lagi. Aku mitok padamu, ya Allah. Allah deh. Dan mitok jauh, wa a'udzubika minasy syarri kullih. Dan aku mitok berlindung, ya Allah, denganmu, ya Allah, daripado bendo perkaro jahat. Syar, bendo jahat. Tahu jahat gapo, jahat penyakit, jahat ore, jahat manusio, jahat jin, jahat, ikutlah. Bendo-bendo jahat tu. Nah, kito tak tahu atu gapo nok jadi. Aku mitok berlindung denganmu, ya Allah, minasy syarri kullih. Ajilihi, samo ado cepatnyo bendo tu datang, wa ajilihi, atau lambatnyo lagi. Ma alimtu minhu, samo ado aku tahu bendo tu doh, wa ma la a'lam, dan bendo aku tak tahu lagi. Oh, molek doa ni. Terkecek nge Tuhe, deh, bilo kito beraso takut bendo-bendo jahat. Nah, mitok bendo baik dan mitok jauh daripado bendo jahat. Tuhe so buleh jauh kito. Nah. Allahu Akbar. Itulah. Sapo nok doa sakni, carilah doa. Cari dale muko doa mustajab kito 39. Ako doa 89. Ako doa 89. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, kito royak nge Tuhe direct lalu doh. Doh, kito ado tue mugo. Nah. Sebab tak keno tepek tu, tepek ni tak ado keno wak-wak go tu, apo tak ado, tak ado, tak ado. Doh, azimat ko gapo dulu. Nah, tak ado, tak ado lah. Direct nge Tuhe lalu doh. Nah, cari Tuhe lalu doh. Royak Tuhe lalu doh. Kerano dio adalah tue kito. Nah. Allahumma inni, ya Allah, aku mintoklah padamu daripado bendo baik semuonyo. Mintok semuo kak, panggil takak bah lalu doh panggil. Panggil takak bah panggil gitu kecek. Nah, akak umum kecek umum tahan, umum lalu doh. Ajilihi wa ajilih. Lambatnyo, samo cepatnyo atau lambatnyo. Samo ado aku tahu doh, dan aku tak tahu lagi. Insya-Allah, doh belajar deh, insya-Allah. Lepah ni sapo tak ingat lagi, kito belajar. Cari buku doa mustajab. Ha. Doa mustajab deh. Ha. Ado belako doh tu. Sapo tak ado doa mustajab, wi ado tek. Nah. Tapi banyok ke ado belako doh ni. Nah. Kalu penonton kito di rumoh ni, nah, ha ni kulit mace ni, doa mustajab. Doa mustajab lagu tu. Maksud dah dah. Ha, ado dah deh. Ha, klik tengok deh. Ha, kito keno doa banyok deh. Doa nge Tuhe, mitok nge Tuhe. Kerano tue, dio adalah tue kito. Allahumma anta rabbi. Nah, ya Allah, mu lah Tuheku, ya Allah. Nah. Ha, itulah ibu. Lepah ado surah supoh limo ayak mulo-mulo tu denge makhluk dio, samo ado angin ko atau malaikat, semuo tu masing-masing pakat duk kijo belako, kijo buat perintah Tuhe. Nah, doh akhir sekali ayak 5 tu, fal mulqiyati zikra. Fal mulqiyati zikra. Denge maknonyo, malaikat gapo ni? Demi malaikat yang mencapokkan peringatan ataupun denge wahyu kepado rasul-rasulnyo. Tuhe supoh akhir sekali denge malaikat hok kijo dio bawok wahyu pado rasul-rasul Tuhe. Ha, hok nok royak kito napoknyo sini. Lepah tu, dale wahyu Tuhe sini ado uzran au nuzra. Duo jenih. Doh. Dale perintah Tuhe, dale wahyu Allah, dale kitab Allah ni ado duo jenih. Hok malaikat bawok mari pado, duo betuk. Nah, iaitu uzran denge dale betuk uzur, i'zar, atau denge tolok dalihan manusio. Royak belako. Tu royak belako. Nah, kalu nok masuk syurgo, wak jale mano, wak gapo. Nah, supayo manusio takdok ang, takdok ข้ออ้าง, tak nok i'zar, nok mitok maah tak leh doh. Tuhe, aku takdok wak sebab aku gitu gini, aku tak tahu gano. Takdok, takdok, takdok. Nah, royak belako dale Quran. Tu adalah betuk wahyu Tuhe malaikat bawok sini, uzran, dale betuk uzran mato untuk nok tolok dalihan manusio atau nok menghapuskan kesalahan manusio. Nah, kalu manusio saloh gano, tak panda, tak tahu gano, Tuhe royak dale Quran belako doh. Nah, royak belako dale kitab Tuhe. Nah, lepah tu kalu mu saloh, ha, mitok maah. Ha, mitok maah. Ha, itu makno uzran, i'zar. Nah. Au nuzra, atau Allah Subhanahu Wa Taala, atau malaikat bawok wahyu sini dale betuk nuzra, inzar. Inzar mato memberi amare. Amare, dale betuk amare. Royak, ha, kalu ni nerako duk depe ni. Azab ado ni. Ha, jange wak gotu, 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 gotu. Ha, tu Quran tu duk royak tu. Apo kito semaye? Sebab kito nok masuk syurgo, nah. Kan cari redha Allah. Apo kito tak make bendo hok Tuhe lare? Apo kito tak buat bendo hare? Nah, kerano Quran ado inzar. Dale Quran ado royak ah. Kito ore Islam tak buat bendo hok Tuhe lare tu kerano Quran duk royak. Nah, kalu Tuhe tak royak Quran, hok dale Quran duk royak, kalu Tuhe tak royak kito dale Quran, pakat wak seperti lain tu. Nah. Doh. Make arok jebu-jebu, yak selerok jebu. Nah. Mari kontena habih arok ni. Nah. Jatuh tino, berjudi lah, baloh lah, berzina lah, gapo dunio ni. Nah, takdok inzar, takdok dengar wahyu Tuhe kak. Nah. Kijo sungguh-sungguh. Nah, ya Allah, sapa Tuhe keno hata balo mari tak dengar dok. Auzubillah min zalik. Mako dale Quran kito, nah, denge sebab kito ado wahyu pado Allah, alhamdulillah. Hok tu suruh baco sangak tu wahyu Tuhe tu. Nah, suruh baco sangak Quran Tuhe tu. Tapi sayangnyo hari ni kito baco, ado panah baco kito, jadi tak jadi perubat nyakit dok. Nah, benar Quran ni perubat nyakit. Nah, perubat nyakit hati sangaknyo. Nah, tapi lah kerano kito baco tak pehe sak ni, jadi nyakit tak habih. Nah, nyakit tak habih. Ni kito keno perubat doh. Nah, keno baiki nyakit hati sak ni. Iaitu baco tak pehe ni. Denge sebab tak pehe Quran duk kato gapo. Nah, tak tahu kato nok takut ko gapo, tak keno tak apo doh, tak sir wak gapo, tak leh wak gapo, nok wak gapo, tak tahu. Nah, ramai ore Islam kito hari ni. Nah, Islam negaro kito ประธาน Beli gapo hari ni dio wak รายการ, apo doh? Nok wak รายการ สัญจร pulok, insya-Allah, kalu Tuhe izin. Nah, insya-Allah Tuhe izin kepado kito, สัญจร negaro kito ni, nok beralih tepak atik. Nah, tok soh duk pado tepak pak kito ni. Nah, mace contohnyo kito mari ngaji sepak kito ni. Nah, sebab ngaji ni kade-kade mi duk ngaja di สมาคม. Apo puluh tahun doh ngaji di สมาคม tu. Nah, ore tak biaso mari, banyok lagi. Nah, tak biaso mari pun ado, tak leh, takut nok mari pun ado. Nah, lepah tu, hok tengoh ngaji สมาคม. Nah, dale majlih ngaji kito, dale menaro kito ni, berapo tepak, berapo puluh tepak ore duk mengaja. Tapi hok duk ramai, ramai ko tak sir tu. Nah, sebab tu kito napok ni, bilo kito napok kato ช่วงหาเสียง ni, kito dengar ประธาน Islam negaro kito, Abang Solah kito, kato. Nah, gi duk raung kat dale kapung tu, ado bendo-bendo tak patut ore Islam kito buat, duk buat kijo dale kapung. Nah, Duk tok tahu apo. Lebih pado buke ore Isle lagi. Ataupun serupo lebih kure denge ore buke Isle jugo hidup, caro gayo hidup. Nah, วิถีชีวิต umat Isle kito dale negaro tok nok kecek lain-lain, kok pak Isle makno nah. Isle tempat kito, muslimin tempat kito gini tak dok ambik caro hidup Isle dok. Dan dok guno. Allahu Akbar. Subhanallah. Sedih tengok nah. Ha, sedih tengok. Ha, itulah kerano tak dok ambik, tak dok jadi dengar baco Quran dale Quran. Nah, padahal dale Quran royak belako doh. Nah, royak belako doh. Hok amale hok beno, amale hok Tuhe maroh gapo, inzar dale Quran. Penuh lah. Nah. Ha, i'zar atau royak belako doh beno-beno hok manusio nok buat keno buat tu. Nah. Tapi ni, hok duk banyok lagi, bilange hok terbanyoknyo manusio yang duduk denge keadae tok tahu apo. Tok keno royak buke ore Isle, tu ore Isle sendiri. Nah, Allahummahdi-na wahdi qaumana jami'an. Ya Allah, hidayah pado kami dan kaum kami semuo, ya Allah. Rahmatlah pado kami, ya Allah. Nah, ni kito kato negeri kito baru ni. Nah, negeri kito duk dengar ore bel 24 je. Nah, ha, duk ngajar penuh-penuh. Kerano tak dok peduli doh. Esok keno gi tanyo belako tu, keno gi jupo nge Tuhe belako tu. Nah, mi tengok 2-3 hari ni dale YouTube, ado YouTuber gi campak ore Turki ni, ore Turki, ore jauh ni ore Turki. Nah, ore Turki ni terkenalnyo umumnyo kito kato ประเทศ Isle, mace mano? Nah, satu negeri Isle, tapi lamo lah kerano hidup bawoh. 100 tahun duduk bawoh. Duk ถูกล้างสมอง oleh ore yang buke Isle. Nah, sapa nok baco Quran tok leh, nok semaye, nok bel tok leh. Nah, sapa umat dio jadi tok panda baco Fatihah, tok panda. Isle. Nah, hok tuo doh, hok mudo samo-samo teloh. Hok tuo-tuo doh pun. Nah, hok tuo doh umur 50 doh. Kenapo kato tok semaye doh lah. Dio tok baco Fatihah tok semaye doh lah. Ha. Nok semaye kan tok panda Fatihah. Sapa gitu nah doh gini. Nah, kito tengok lu Turki. Nah. Oh, doh buke semuo, tapi nok kato, tempat hidup campak tu banyok ke yo gitulah tok panda. Nah. Kito mung kito tok jadi campak doh. Eh? Apo keno wak lagu tu katik? Ha, ni alhamdulillah betul. Mi raso setuju, minto Tuhe jayo. Nah, โครงการ Isle Nara kito nok wak สัญจร gi ke tempat-tempat kapung-kapung. Kito gi ngajar. Nah, ambik mace ni jugolah. Rehat gapo. Nah, hari ni, minggu ni kito wak situ. Sebule sekali kerano, nah, kito dengar. Ni baru duk โครงการ. Nah, insya-Allah jadi. Nah, kito nok gi campak. Demo tok mari kito gi rumoh demo. Nah, demo tok mari kito, kito gi jupo kapung kito. Nah, insya-Allah. Nah, insya-Allah. Ramai tanggungjawab kito tu, ibu. Nah, kito nok gi hijrah sore-sore. Ha, tak dok kemampue doh. Ha, ไม่มีความสามารถ situ. Tapi kito gi ramai-ramai, insya-Allah doh. Ha, bab tu mi mace โครงการ ni mi duk wak doh di Thorn, บ้าน Thorn. Nah, tempat mi duk ngajar di Thorn pun kat 30 tahun. Kito ngajar di Balasoh ni. Hok Balasoh duk mari seumur tu. Doh. Ha, hok ramai-ramai lagi tok ajar mari pun doh. Nah, bab tu kito wak สัญจร dale sebule sekali gi, bule sekali bule ni gi Balasoh tu. Nah, bule lepas gi Gile Balasoh tu pulok. Nah, ha. Atau kito usaho doh, wi lepah pado jawab apo Tuhe esok. Tuhe tanyo kito esok. Nah, Tuhe tanyo esok. Nah. Alhamdulillah, itulah bentuk uzran au nuzra. Al-Quran kito royak duo tu doh. Nah, tolok dalih manusio. Manusio nok dalih esok. Manusio nok dalih esok. Nah, dio royak kato dio tokde lah, dio sibuk lah, nah, sakit lutuk lah, mace-mace lah nok dalih. Nah, dok? Ha, doh. Ha. Mako tak dok doh, doh tak dok doh. Sebab tu dale Isle kito dio mudoh, ugamo mudoh. Nah, ha, semaye so ni, mu tok leh diri, mu duduk, mu tok leh duduk, mu tido. Tok leh duduk atas kerusi, ha, duduk gitu. Nah, apo yang pentingnyo mu semaye. Jange tok semaye. Jange tok solat. Nah, ha, doh. Itulah alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala royak kito ibu. Nah, dale ayat ni, fal mulqiyati zikra. Mako dale apo doh, kijo malaikat sat ni bawok wahyu Allah, apo doh, capok kepado rasul-rasul masing-masing. Nah, dan kito doh ni, kito sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka wahyu zikran yang Allah Taala kepada Nabi kita Muhammad namanya Al-Quran. Nah, Al-Quran. Alhamdulillah, Al-Quran tak kena baca, dengar. Nah, dan hari ni ibu-ibu mi ada โครงการ sama puak kita ni, duk nak senaraikan โครงการ ni. Ngapa Quran. Ngapa Quran, ngapa satu หน้า ni 3 je. Ha, royak bela-bela, tak ada nak royak lagi sini kalau bukan masa, kalau nak royak sungguh, kita kena royak suku-suku lah dah. Semuka ni 3 je. Kita bagi tiga, nah, semuka Quran ni bagi tiga, lepas tu sekerat tu seje guna masa. Seje guna masa. Nah, hak ni mi buat dah, buat dah sore mi. Nah, alhamdulillah. Dia kita ingat tu ingat sungguh. Ha, ingat sungguh. Nah, jadi nampak cara dia wajar tu dia kita nampak. Oh, baliknya kita ni dah umur panjang ni mudah terlupa gapo nah. Ha. Dan alhamdulillah, siapa nak kita, siapa nak สนใจ โครงการ ni, kita boleh kecek semula. Nah, kita kecek semula dan biasa nak royak jugalah, nak senarai โครงการ ni pada siapa orang สนใจ nah. Ha. Nah, buat apanya kalau kita tak สนใจ? Kalau kita tak setuju dengan โครงการ ni, kita gapo lagi nak apa dah, amalan gapo nak lebih molek pada ngapa Quran? Dak. Ngapa Quran ni, nah, tak ada dah lebih molek ngapa Quran, sebab ngapa Quran ni kita baca. Nah, kita baca, kita tengok, kita dengar. Nah, kita tengok mata kita tengok Quran sokmo, telinga kita dengar sokmo, mulut kita basah dengan baca Quran sokmo. Nah, tak ada dah lebih baca Quran, nak baca Quran dengan cara ngapa. Nah, hafaz Quran. Nah, dan siapa ingat Quran, nah, kerana Nabi kata sallallahu alaihi wasallam, tangga syurga esok tu ialah baca, bagi orang baca Quran. Tangga syurga esok ni mengikut orang baca Quran hari ni. Siapa baca Quran banyak, tangga dia tinggi. Nah, suk mana baca Quran esok? Tuhan bagi akhirat esok tu ada baca Quran. Nah, dan baca dan dakilah, naiklah. Baca dah boleh naik dah boleh. Habis ke ana baca, situlah tempatmu dah syurga. Lah syurga. Masya-Allah. Dah boleh orang baca Quran, ngapa dah? Nah, kita baca gini, baca gitu lah. Nah, ada orang baca Quran ni, ngapa ni kena baca banyak. Hafaz, dah hafaz. ท่อง banyak kali. Nah, insya-Allah kita kalau siapa kita nak ni, dah, ambil ngapa ayat-ayat Yasin, nama surah Tabarak, Sajadah, gapo ayat panak-panak tu. Nah, cara ngapa mudah ingat, baca ngap mi wek sana. Nah, insya-Allah. Bukan umi, tapi kita ambil ulama jugalah. Nah, satu หน้า guna masa 3 jam. Satu muka 3 jam, sama ada 3 jam sehari, nak pagi sejam, tengah hari sejam, petang sejam, ikutlah cara lagu mana tu. Tapi akan ingat lama. Nah, bila apa ingat dah, ambil cara kita baca saat ni, insya-Allah. Nah. Alhamdulillah, ambil peluang sikit situ. Nah. Yang pentingnya ayat yang kita baca saat ni, Allah Subhanahu Wa Taala ayat kita kata, malaikat ada bawa wahyu saat ni dalam bentuk عذرا أو نذرا. Dalam Quran ni kita ada dua bentuk. Nah, ajarannya, uzur, i'zar atau inzar, atau nak tolak dalihan manusia, royak belaka dalam Quran. Royak belaka seso royak dalam Quran. Nah, atau dalam bentuk mari Quran, wahyu Allah dalam bentuk amaran, royak, ha, menakutkan. Nah, menakutkan mereka yang derhaka tu. Orang derhaka tu ni. Tengok gini, ada api neraka, ada azab, ada tu, ada ni, macam-macam lah Quran royak ni. Nah, dan ayat, insya-Allah ayat ni kita ketemu dalam surah ni. Nah, dalam surah ni sendiri ada dah i'zar dan inzar. Nah, siapa masuk syurga, ha, gini amalan dia. Ni syurga lagu ni. Masya-Allah, dah nampak dah dalam surah ni. Nah, dan Tuhan royak hak neraka juga dalam surah ni, atau neraka kita hok tu ada royak ada sungguh tu. Nah, neraka ada sungguh, temu nak manusia hok duk derhaka tu hari ni. Nah, di akhirat esok nanti. Dah bahkan atas dunia tu rata bila dah azab dah. Ternampak orang dunia, Allah. Ha. Boleh nampak serotak dalam apa ni? Dalam โทรศัพท์ kita ni macam-macam ni. Takut-takut nah. Kemudian lepas tu sumpah demi sumpah, sumpah dengan malaikat-malaikatnya dan memangnya benar semua tu ada ayat saat ni ada boleh kita sampai, boleh rasa dengan mata kita lah. Ha, dengan makhluk Tuhan sini. Iaitu malaikat duk kerja sungguh dan sama ada malaikat atau angin pun duk kerja sungguh. Nah, angin duk kerja sungguh. Macam kita tengok hari ni, angin duk tabur, ada butir-butir ni. Nah, Tak pade ngan angin ni, ha, tamboh ngan angin ni lagi bagi kito ni. Angin kipah, angin air, angin gapo lagi tu. Nah, semuo tu ado sungguh tu ado royak tu, walaupun kito tak napok. Nah, subhanallah. Mako bilo tu royak hok sungguh, nah, tu royak bendo hok ngan sakni ngan hok sungguh. Nah, makhluk iyo. Hok Tuhe nok royak lagi ni bendo hok sungguh jugo, hok manusio duk ralik tak kaba. Nah, iaitu innama tu'aduna lawaqi'. Hok tu hok Tuhe nok royak. Nah, lepah pado Tuhe supoh tu hok Tuhe nok royaknyo, jawab supoh Tuhe ni, iaitu pokok tajuk hok Tuhe nok royaknyo ialah innama, sesungguhnyo, tu'adun, segalo yang dijanjikan pado kamu tu, lawaqi', pasti akan berlaku. Gapo hok janji Tuhe duk janji kito manusio? Manusio, tahu dok Tuhe duk janji gapo kito? Janji gapo? Alhamdulillah, syurgo. Syurgo duk mano? Akhirat. Hari akhirat tu. Nah, nok gi akhirat tu keno jadi gapo dulu? Keno, katonyo ado kiamah. Nah, keno ado pertukare, keno ado เปลี่ยนแปลง buat alam semuo ni. Nah, iaitu keno kaco dunio ni. Dale suroh-suroh Yasin, suroh Tabarak, suroh Sajdah, suroh gapo kito baco dale Quran banyok. Nah, dale suroh Fatihah mulo-mulo sekali Fatihah tu, kito ngaji doh main baik. Nah, tu royak doh kato ado yaumuddin. Nah, ado yaumiddin, hari balase amale. Mu duk wak amal gapo atah dunio semuo ni, nah, 40 tahun, 60 tahun sore tu, 70 tahun sore, 80 tahun sore, semuo amale mu duk wak hari ni, mu kecek, mu tengok, mu jeling, mu denga, mu gapo, mu jamoh, mu gapo sakni. Nah, kaki mu jale apo kaki. Nah. Tuhe janji kato nok balas. Mano nok royak? Fatihah mulo-mulo sekali. Lah kito baco sokmo Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Tuhe lah tue, tue meretoh pado hari akhirat esok. Nah, hari balase amale esok. Nah. Allah, kaba dok kito baco Fatihah? Nah, baco ngaji nero nah. Hok reti doh tu, hok reti doh kaba-kaba amin. Reti mano doh tu. Hok tak reti lagi tak tahu lah. Lucuk tali teruh dulu lagi tu. Nah, oh, wong lemo lucuk tali panggil. Doh baco Fatihah lah ni, doh tak reti makno. Nah. Sepo lucuk tali tu. Nah, tak ado. Anak ambek doh lucuk tange habih doh. Anak ambek doh. Nah, subhanallah. Tak ado hubungan, tak ado cok kito dengan Tuhe. Tak ado kecek gapo. Kalu kito pandai kecek, kalu tahu tu, yo lain sikit. Yo tak serupo ngan kito hidup gini deh. Kecek ngan pehe ngan kecek tak pehe ni tak serupo. Tak serupo, nok serupo ke mano. Nah. Ha. Sebab apo ore gilo demo tak kiro? Nah, ore mabuk. Nah, ore mabuk tu. Ha, tu. Yo gilo tu. Nah, sebab dio tak kecek dengan melalui akal yang waras. Nah, sebab kito ore lupo ni pun serupo tu. Sebab tu Imam Nawawi kato ore lupo, nah, ngan ore gilo tu awak kit serupo. Nah, Allah, keno sedih tu, keno sedih. Nah, buke nok kato, tapi hakikat sebenar dok. Nah, hakikat sebenar, itulah kito. Nah, sebab tu kito keno mitok sokmo, zidni ilma, zidni ilma. Pagi-pagi tu keno mitok ilmu. Tuhe tamboh ilmu ku, ya Allah. Nah, tak pade ilmu kito ado tu. Tak pade, keno tamboh ilmu doh. Umi pun serupo lah, buke kato kok ore dok lah tu. Nah, nok mitok sokmo. Bahkan nok kali kito ngaji. Nah, Allahummanfa'na bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Ya Allah, ajarlah aku, manfaatlah, wi paedohlah ilmu hok mu ajar aku. Dan ajarlah pado aku ilmu manfaat, buleh paedoh pado aku dan tambohlah ilmu ku, ya Allah. Rabbi zidni ilma. Banyok ilmu kito keno belajar. Nah, ilmu Fatihah ni apo tahu doh kito amal, tak ado, tak reti lagi. Nah. Subhanallah, subhanallah. Innama tu'aduna lawaqi'. Tuhe royak lepah supoh ni, ayat kato, sesungguhnyo segalo yang dijanjikan pado kamu. Gapo Tuhe janji? Janji besarnyo iaitu nok ado, nok kelek gi akhirat. Janji sini ialah janji nok gi akhirat tu. Subhanallah, ni manusio ghalib. Manusio ghalib mena hari ni. Nah, surah Yasin, surah mano, doa ayat tu. Nah, inna nahnu nuhyil mauta. Tu janji dale surah Yasin tu. Baco Yasin jugo. Nah, Yasin tok leh kalu tok baco, tok leh. Maroh ko ore lalu, maroh demo lalu. Nok naik rumoh, nok naik rumoh baru lagi. Nah. Nok naik rumoh baru lah, nok buko keda baru lah, baco Yasin sokmo. Tapi tok tahu kato Tuhe duk royak gapo. Nah. Inna nahnu nuhyil mauta. Ni Tuhe janji dale surah Yasin. Nah, dale surah mano? Dale surah Tabarak, banyok-banyok ayat lah tu duk janji daripado kito, tapi kito Tuhe janji sore, kito tok haba. Nah, tok tahu apo. Tok tahu Tuhe duk royak gapo. La haula wala quwwata illa billah. Nah, dan ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala tegah kato innama. Nok royak hari kiamat tu supoh. Kato ado sungguh. Mu cayo tok cayo manusio, ado sungguh. Bilo? Tok sapa, tok tahu. Hok tu sajo royak. Nah, hok tu lah surah Yasin. Nah, surah mano? Surah Yasin ado. Surah Yasin, surah Tabarak, dio tanyo, wa qalu mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Nah, wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Manusio tok cayo tanyo, bilonyo, hai Muhammad, hok mu duk royak ni, kalu bena sungguh. Yasin kato gano, surah Yasin, Allah Taala kato gano, bilo manusio tanyo bilo, bilo. Nah, ni nok jadi hari sepengoh wak puluk gitu. Nah, wak puluk wanti berapo, bule berapo gitu. Nah, hari kiamat ni tok dok royak wanti berapo doh. Denga ngaji doh. Innama tu'aduna lawaqi'. Tu kato, hari kiamat bilo? Tok royak, tapi waqi'. Waqi' ni เกิดขึ้นแน่นอน. Nah, jadi sungguh, berlaku sungguh. Berlaku bilo? Wallahu a'lam. Nabi sendiri pun tok tahu. Takdok sapo tahu hari kiamat. Malaikat sendiri pun tok tahu. Tuhe so yo tahu. Ha, ni akidoh kito kato. Nah, lepah tu kito mitok nge Tuhe sokmo. Nah, cedek sokmo. Lepah tu bahke kato gano, mari gano. Dale surah Yasin ayat kato gano. Bilo tanyo, wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Tu jawab gano? Dale surah Yasin tu jawab gano tu? Wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Tok ingat eh? Umi pun lupo. Doh ingat doh Yasin ni. Nah. Subhanallah, subhanallah. Kiamat mari denge keadae, ha? Wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Mak ore kafir tanyo Nabi. Ha. Subhanallah. Tok ingat surah Yasin. Ingat, ingat doh. Apo kito nok lagi tok ingat doh. Doh, mari doh. Ha. Wa yaquluna mata hadzal wa'd in kuntum shadiqin. Tu tok jawab tu bilo-bilo. Dio tanyo bilo? Dio tanyo mata, bilo? Ha, bilonyo hari kiamat tu? Ha, betul jawab kato ma yanzurun illa shaihah wahidah. Nah, ta'khudzuhum wa hum yakhisimun. Mari dale manusio duk ghalib. Ma yanzur, apo yang mereko itu duk tunggu, illa shaihah wahidah. Nah, apo manusio duk tunggu tu bilo, bilo, bilo tu, tapi dio mari denge keadae shaihah wahidah. Satu soro derah sekaligus yo. Ta'khudzuhum, ambik habih, mati habih oleh manusio. Wa hum yakhisimun, dale keadae manusio saat ni duk tengoh ghalib nge hidup, duk baloh, duk beteke nge hidup dio saat ni. Dio duk di nak, mati di nak, di mano. Doh, ore lauk, ore lauk tok kaba, ore bukit tok kaba, ore nak tok kaba. Doh, kito dale rumoh tok kaba. Subhanallah. Sehari mari, mari. Nah. Soro lita, geng so tu nah. Ha, kalu mari, tu shaihah wahidah. Kito dale rumoh pun kejut habih. Nah, dale rumoh, kalu tu kejut sajo, Tuhe tok ambik jadi mati lalu. Kalu Tuhe ambik jadi mati lalu, keno pai. Nah, itulah tu kato shaihah wahidah. Tu memangnyo surah Yasin dio baco sokmo tu. Ingat doh, insya-Allah. Bilo kito baco sapa ayat tu, oh, ni tu ado royak, ha, kejadie kiamat. Dio mari isak lagu tu yo, mari nge soro yo. Sekaligus soro, nah, wa nufikha fis sur. Nah, subhanallah. Allahu Akbar. Ha, itulah. Yang penting hari ni kito nok ambik, Tuhe Allah Subhanahu Wa Taala royak kito kato, "Hei manusio, Kiamat doh sungguh. Kiamat ni makno gapo? Hari berlakunyo kehancuran alam ini. Nah, lepah tu dale ayat tu kito tengok lagi. Nah, gapo makno kiamat? Gapo makno, nah, waqiah sini? Kito baco lah surah Waqiah doh ke. Nah, Waqiah ni kalu buleh Nabi suruh baco tiap male, cik, tiap male nah. Tak ado kito malah. Nah, bahkan nok tem lagi, sapo baco rajin surah Waqiah baco nak male, tu nok wi rezeki muroh. Tak baco jugo. Tak baco jugo. Nok royak tu nok wi rezeki muroh doh pun tak baco jugo. Nah, la haula wala quwwata illa billah. Masya-Allah sungguh manusio ni doh. Waqiah tu duk royak hal kiamat. Waqiah satu surah duk royak hal kiamat bena. Tak dok royak hal lain doh. Tapi sapo baco buleh rezeki muroh. Oh, masya-Allah. Nah, Tuhe dio. Nah. La haula wala quwwata illa billah. Mako di sini Allah Subhanahu Wa Taala, nah, lepah Tuhe supoh dan Tuhe nok royak gapo? Nok royak kato kiamat berlaku sungguh. Nah, tapi bilo? Tuhe tak royak. Dale surah lain-lain pun tak royak bilo. Nah, tapi ado sungguh. Waqi', la waqi'. Sebab tu mu keno cedek. Royak ni kato, jange lupo, jange ralik. Walaupun manusio ralik. Nah, surah Al-Qamar, kito ngaji lah surah Al-Qamar. Lepah-lepah doh ni ngaji lah tapi. Nah, baco lah surah Al-Qamar. Allah, nah. Allah, manusio ralik dio kato. Nah, manusio ralik. Nah, ralik denge ni tak dok gapo kali. Nasi pagi, nasi tengoh hari, nasi pete. Ha, tu tido. Nah. Pah bubo, ส้มตำ. Gitu yo. Nah. Ha, doh. Kalu bendo-bendo ralik tu, bendo paka bendo tak hinggo doh. Ha, lepah tu make gaduh-gaduh make, lepah tu make tu ni negoro pulok. Nah. La ilaha illallah, malu kito. Nah. Tak pade, esok keno azab pulok. Ha, takut tu. Nah, azab duk tunggu kito. Mako di sini dengar puok kito semuo doh. Ibu-ibu, Allah Subhanahu Wa Taala royak kito dale Quran, dale surah ni khasnyo, royak kato kiamat ado sungguh, la waqi'. Apo Tuhe janji pado kito tu ado sungguh, la waqi'. La waqi' ni makno ake berlaku sungguh. Nah, tapi bilo tak tahu. Nah, yo kiamat ni ado duo. Kiamat haluh, kiamat besa. Gapo kiamat besa? Gapo kiamat haluh? Kiamat haluh ialah kiamat sughra ni mati tu. Nah, dunio tak dok hancur lagi, tapi kito hancur dulu. Dan buleh jadi bendo tu. Nah, kerano banyok doh saing-saing kito lepah doh. Nah, ni kito nati gile kito doh ni. Nah, mati pun kiamat sughra panggil, kiamat haluh. Nah, ado banyok mano apo juto, apo ribu lah, apo juto dale ธนาคาร, dale tanoh sini pun tinggal habih. Nah, ado bini apo ore, ado anok apo ore, tinggal habih. Nah, doh, tu kiamat sughra, kiamat haluh. Hok kiamat besa ni adalah dunio sendiri mati. Doh, dunio sendiri mati. Dan sungguh la waqi' bendo ni. Doh, mati kito sungguh, sungguh. Nah, tak tahu mati bilo ni. Kito kato lambat lagi mati ni. Sapo ni jamin? Tak dok sapo jamin. Nah, cocok takut ko vaksin, takut ko Covid, gi cocok vaksin. Takut ko mati nge Covid, gi cocok vaksin, mati nge vaksin. Nah, dok, ado lagu tu kito dengar berito kini. Nah, ha, ni sami sore sakit banyok ore doh sebab cocok vaksin dio, yo ผลข้างเคียง dio, buke nok rosek dok. Nah, yo ado ผลข้างเคียง. Apo cocok vaksin, anok kito deme ke cocok vaksin tu. Nah, anok kito deme cocok vaksin tu. Nah, budok haluh-haluh gapo. Pah ni kito ore tuo pun cocok gitu. Ado. Nah, tapi ado nyakit yo, oleh kerano nyakit ni banyok lagi, yo vaksin ni kuat sikit. Nah, subhanallah. Tawakal Allah. Tawakal Allah. Tapi mu tak cocok lagi ni. Mu tak ado vaksin lagi. Nah. Takut mati denge vaksin, cocok mati denge vaksin. Nah, subhanallah. Nah, subhanallah. Mati jugolah. Nah, Tuhe tahu, Tuhe takdir mano umur kito ni. Nah. اللهم إنا نسألك من الخير كله. اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. Ya Allah, kito minto hok tu ya Allah ni. Nah, ya Allah, ampunlah dosa kami sebelum kami mati, ya Allah. Rahmatlah kepada kami seketika mati, ya Allah. Dan janganlah Kamu azab kami lepas dah mati, ya Allah. Tu tigo kali kito minto nge Tuhe. Nah, rahmat. Ampun dosa kami belum, apo dah? قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم اغفر لنا قبل الموت. Apun doso kami, ya Allah, sebelum mati. Wi mati kito ni lepah doh Tuhe apun doso doh. Takut tu lah ni tu. Bena takut tu lagi, tapi tak pi kejaan ha mati ni. Nah. Ha doso denge mati ni. Nah. إنما توعدون لواقع. Sesungguhnya segala yang dijanji pada kamu, hai manusia, pasti akan berlaku. แน่นอน เกิดขึ้นแน่นอน. Bagi แน่นอน mati tu. Nah, sapo tak mati kato tak ado. Nah, hari ni kito sapo mati. Nah, atau mati kecik atau dia kiamat lah. Nah, mako bilo mati doh, bilo berlaku doh kiamat, apo? Nah, bilo kiamat, Tuhe tak royak. Ha, tapi Tuhe jawab kito hari ni nyo, เหตุการณ์ nyo. Nah, kiamat Tuhe tak royak mari bilo, tapi Tuhe royak เหตุการณ์, kejadie. Huru-haro. Bilo kiamat nok hancur dunio ni, apo jadi? Tuhe nok mati dunio ni. Nah, nok mati dunio ni, apo jadi pado bumi, pado dunio alam hok kito duk hari ni? Mako ayat tu, nah, mari kito tengok ayat tu pulok. Nah, ayat 8. Ayat 8 tu, Allah Subhanahu Wa Taala royak kito, tunjuk gambar video, ha, bilo berlaku kiamat. Doh napok lah bela doh hari ni. Nah, napok lah bela doh. Lagu mano? Napok denge suluhan wahyu. Tuhe suluh video lu doh. Nah, tu koyah diri lah deh. Doh ni tak keno koyah diri doh. Nah, sapo nok tengok jelah, kito tengok dale video. Nah, video, wi anok-anok buko-buko bilo huru-haro kiamat, pado huru-haro bumi. Nah, bite jatuh gapo, langit pecoh gano, tak laku lagi mano pecoh tu. Nah, tapi bukit pecoh ni, macam-macam kito baco ayat ni. Nah, ha, mari tengok. Allah Subhanahu Wa Taala royak. Tuhe tak royak bilo kiamat. Bilo hari mano tak royak. Tapi Tuhe kato kamu nok tengok kiamat, inilah akan berlakunyo. Lagu inilah berlakunyo. Lagu mano jadi? Ayat 8, tengok pulo tu ayat 8. Allah Subhanahu Wa Taala royak sendiri, فإذا النجوم طمست. فإذا النجوم طمست. An-nujum. Kito biaso dengar an-nujum. Surah Wan-najmi. Wan-nujum mano? إذا السماء فطرت، وإذا الكواكب انتثرت. إذا kawakib. Sini kawakib. Tak royak an-nujum. Nah, an-nujum mano nujum? Bite-bite. Bite atah langit nah. Tuhe tunjuk gambar bite dulu. Bilo hari kiamat esok, apo berlaku pado alam dunio ni? فإذا, mako tibo-tibo apabilo an-nujum, bite-bite atah langit semuo tu. Apo tu bite atah langit? Penuh langit. Kalu sute pun, nah, pade doh. Nah, mako di sini tu ado an-nujum, segalo bite-bite atah langit tu jadi gano? طمست. Telah dihapuskan. Hile kijo, hile mati gak. Bite tu pun طمست. طمست makno denge makno hile cahayo. Tak ado cahayo. Mace kito tengok bite baru ni. Bule di gano boleh. Nah, gerhano bule baru ni, tak ado cahayo. Tak ado cahayo. Sebab tu Nabi suruh semaye sangat gerhano bule. Kerano mengingatkan kito pado kejadie kiamat. Nah, satu hari bule tu hok ceroh selamo ni akan hile cahayo. Tak ado cahayo dio. Nah, طمست, dihilangkan cahayanya. La ilaha illallah. Atau kito semaye dak gerhano bule ni? Tak ado semaye deh. Mugo demo duk molek Covid gapo dah, tak panggil gamo-gamo itu dak. Kalu kito semaye panda, semaye di rumoh. Nah. Ha, tu salah satunyo. Nah. Mako tu kato, ha, tu bule sute baru. Matahari dan matahari termasuk dale bite-bite ni. Salah satu bite dapat di langit ialah matahari. Tapi lah kerano matahari haluh, sute ni mari duk dekat nge kito, buke haluh dak. Dekat kito, salah satu bite ni, nah, mari dekat kito. Nah, mako sikit lagi, segalo bite-bite atah langit ni طمست, dihapuskan cahayanya, tak ado cahayo. Nah, gi mano cahayo? Dak, api pelito mapuh. Kalu kito tengok lah pelito mapuh, gelak bih. Dah. Gelak bih dunio ni, pelito mapuh. Nah, ha ni bite atah langit ni habih tak ado cahayo. Nah. Bule-bule bite semuo tak ado cahayo belako. La ilaha illallah. Nok tak ado cahayo tu. Deh, hok biaso duk nyalo sokmo berapo puluh ribu tahun doh. Umur dunio ni tibo-tibo tak dok cahayo, tak dok kerijo. Nah, kito gi baco dale surah Iza Syamsu Kuwirat. Banyok doh tu ado ayat Iza Sama'u Fatarat. Ha, baco dale surah-surah tu, baco denga pehe lah. Doh, kalu baco tak pehe tak ado jugo. Doh. Ha, ado tafsir doh kito. Ha, ibu ado tafsir, ado ความหมาย, buke tafsir, ความหมาย makno tu, kito tengok lah baco ratik. Nah, ha. Tu satu, bite atah langit semuo nu, habih cahayo, tak dok cahayo. Tuhe wak gano? Nah, Tuhe dio tak dok payoh sikit abuk, dio Tuhe kun fayakun. Nah, jadilah mu tak dok cahayo, jadi tak dok cahayo. Nah, apo kalu tak dok cahayo sajo tak apo. Haco pulok bite saat ni. Nah, salah satu kito ngaji saat ni, iza syamsu kuwirat tu. Nah, apabilo matahari digulung. Digulung. Yo ado apo? Dihapus cahayonyo. Nah, la ilaha illallah. Tak napok gambar tu doh. Nah. Ado doh manusio mati bilo tu ni. Nah. Yo tak jadi kiamat besar ni, melainke manusio Islam tak dok belako. Ore berime mati belako doh. Ha, kito biaso ngaji doh tu doh. Ha, sebelum nok jadi kiamat besar, Tuhe hapus, Tuhe matike manusio-manusio ado ime dale hati dio. Tinggal kafir semuo tu. Ha, tak kena Tuhe sikit abuk. La ilaha illallah. Satu-satu. Nah. Wa idzas sama'u furijat. Dan selaginyo gambar langit pecoh. Langit kito biaso tengok duk tunduk atah palo kito selamo ni. Temu dok serupih bite, langit serupih? Langit retuh. Tak jadi denga doh. Tapi sikit lagi tu kato, wa idzas sama'u furijat, lube pecoh. Insyaqqat, dipecohkan. Kito biaso ngaji idzas sama'u syaqqat, idzas sama'u fatarat. Doh ayat tu kito biaso ngaji doh, biaso denga. Ko ado ore tak biaso denga lagi ayat kito ngaji surah ni? Gi baco doh, gi baco. Tu ado royak doh bilo doh ayat tu, royak kecek hal kiamat bena tu. Apabilo langit pecoh, apabilo langit ngukoh. La ilaha illallah. Nah. Subhanallah, ghalibnyo manusio. Nah. Dan apabilo langit telah dipecohkan. Samano langit dipecoh. Nah. Yang atah langit tu, bite atah langit, langit sendiri pecoh. Nah, mari atah bumi ni pulok, apo jadi? Bilo hari kiamat esok ni, wa idzal jibalu nusifat. Gapo makno jibal? Keno pehe doh tu, temu sokmo nah. Dan apabilo jibal, jibal ni gunung ganang, bukit bukau, nusifat, telah dihancur leburkan. Nasfa. Nah, dale surah Yasin, surah Waqiah kito baco doh ni. Apabilo bukit, sekuat-kuat bukit dale dunio ni, bukit gagah kali, batu besar-besar tu, tapi akhirnyo bukit tu pun jadi nusifat. Dihancurkan selebur-leburnyo jadi haba'a. Dale surah Waqiah, kito baco surah Waqiah doh. Jadi habuk. Hancur malaik. Nah, dale surah Waqiah. Ha, Al-Qari'ah tu. Ingat maksud? Al-Qari'ah. Kito tengok hal kiamat belako tu. Terus hal kiamat sajo tu. Al-Qari'ah. Ha? Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Wa ma adraka mal Qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Al-jibal. Kiamat. Gapo kiamat? Tahu ke dok mu kiamat gapo? Tu Tuhe duk kecek kito surah Al-Qari'ah. Hari kiamat ni hari manusio jadi serupo katu, tu kato, berterbangan. Tak tahu lagi ke mano katu. Susoh doh. Nah, doh bukit doh jadi gano? Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Serupo bulu yang di, gapo panggil? Dibusarkan. Bulu haluh doh, mari katok pulok. Doh kabu tu. Jadi guano? Itulah bukit. Sekuat-kuat bukit, segagah-gagah bukit, sebesar-besar bukit, sano jadi serupo denga bulu hok keno pengkabu kito katok tu. Jadi hancur haba'am. Nah, haba' jadi habuk. Hancur malaik. La ilaha illallah. Nah, Tuhe royak bendo besar-besar dulu. Nah. Ha, lepah tu ado gapo lagi? Doh tahu bukit hancur. Atah bumi tinggal gapo lagi? Nah, tak ado bendo hidup doh lah. Nah, tak ado bendo hidup doh, setaro bukit, setaro langit pecoh ko. Nah. Ha, bab tu tahu tak royak atau apo doh, kuba lari, gapo rimau, gapo. Doh, tak royak doh. Manusio gapo, gapo tak royak doh. Royak besar-besar doh. Royak besar tu kok, hok lain pun akan pehe sendiri doh. Nah. La ilaha illallah. Ha, itulah. Doh manusio, doh dunio jadi gitu, hancur habih doh dunio. Tak dok doh. Doh hancur malaik doh. Maka di situ ayat sebelah Allah Subhanahu Wa Taala royak pula hak akhirat sikit. Nah, royak akhirat. Wa idzar rusulu uqqitat. Bilo doh hancur belako dunio, semuo pakat gi di akhirat belako doh lah. Nah, tu ringkah ceritonyo. Gi di akhirat esok, dan tibo-tibo apabilo rasul-rasul, ar-rusul, ar-rusul segalo rasul. Biaso ngaji doh ar-rasul. Kalu rasul sin panje, makno sore rasul. Kalu ar-rusul pandok sin. Nah, ar-rusul tu maknonyo huruf dhammah belako. Segalo rasul. Segalo rasul, hok mai duk kijo duk dakwah manusio atah dunio ni, uqqitat, ditentukan waktu. Waktu kato untuk nak wak jupo. Nah, Tuhe royak atah กำหนดเวลา kepado rasul semuo mari jupo. Janji denge rasul semuo mari jupo. Nah, jupo apo tu? Untuk menjadi saksi di atas umat mereka masing-masing. Allah. Nah, Nabi sebagai saksi พยาน, kato kito turut iyo ke dok. Hok Nabi duk royak selamo ni kito ni duk ajar tu, dan Nabi memang segalo rasul tak ado sapo cuai kijo dio sebagai rasul. Sebab rasul adalah amanah. Tabligh, segalo rasul ni kijo dio sapa. Gapo tu sapa. Dan dio sangat amanah. Tak susuk doh galo perintah dio. Sebab hari ni, nah, segalo rasul mari jupo denge Tuhe dan mari nak menentukan jadi saksi atas umat dio masing-masing. Dan kito sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jupo hari tu. Nah, akan jupo hari tu. Nabi nak kato gano kito. Nah, kato kito ni umat baik ko umat jahat kito ni. Nah, umat yang turut Nabi ko umat yang derhako pado Nabi kito ni. Allah, keno jupo hari ni. Nah, keno jupo lah waqi' akan berlaku hari ni. Lepas tu kito nak wak gapo-gapo hari ni beringat, kato kito keno gi hari ni. Nah, ingat pado tempat kito keno gi ni. Nah, kito hari ni kalu kato nak keno panggil dadu, dadu panggil kito gapo, keno barnalih bercakap dok. Nak jawab gapo, saloh gapo, gapo. Nah, hok terdadu dio tahu kadar tu yo. Nah, dok. Boleh jadi kito tak saloh. Boleh jadi kito kalu saloh pun saloh tak apo. Nah, tahu manolah kito dunio ni. Nah, baik-baik ตลอดชีวิต gitu. Nah, boleh make nasi lagi dok lego. ตลอดชีวิต pun selamo pado dok lego boleh make nasi. Nah, tapi ni dok, tak dok gok, tak dok nasi. Ha, kito baco lah ayat ni. Nah, tu ado ayat lah ayat ni. Kito baco depe sikit lagi. Nah. La ilaha illallah, sedapnyo ralek atah dunio ni. Nampak gano tak sir ralek ni. Nah, tak ingat atah Tuhe ado royak gapo kito. Insya-Allah, lepas kito ngaji ni, kito pehe. Nah. Ha, mudah-mudahan Allah Taala jadi kito beringat sikit. Takwa doh. Wa idzar rusulu uqqitat. Dan apabila rasul itu telah ditentukan waktu, Tuhe royak waktu rasul, nah, untuk jadi saksi di atas umat mereka masing-masing. Allah. Nah. Li ayyi yaumin ujjilat. Untuk hari apakah rasul-rasul itu ditangguhkan? La ilaha illallah. Nah. Tapi lo ni tu tak royak lagi nah. Lo ni tak ado pi royak, tak tahu apo lah. Kato kito ni balik baik ko saloh. Betul ko saloh amalan kito ni. Akak kato betul lah ko kito lo ni, juruh belako. Nah. Tapi hok hari ni hok tak ado royak ni, hok jupo rasul jadi saksi kito ni bilo, hari gapo? Li ayyi yaumin ujjilat. Hari mano? Tak ado, tak hafal lagi ni. Iaitu hari hok Tuhe royak ni, liyaumil fasl. Itu hari untuk hari pengadilan, untuk hari ตัดสิน. Kito keno jupo hari ตัดสิน. Nah, hari kiamat ni hari panggil hari ตัดสิน. Nah, wa ma adraka ma yaumul fasl. Allah, Tuhe royak ado hari ตัดสิน. La ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, kito bacolah surah Yasin, surah Tabarak, surah Sajadah. Ya, gini pakak kato betul belako. Mung tak leh. Kalu saloh rewek kato kito ni saloh, maroh kok ore. Maroh kok ore. Kalu saloh rewek tegur kato kito ni saloh. Dah. Tak keno tu, mung tak serupo Nabi wak tu. Nah. Kito maroh kok ore dok? Nah, banyok kenyo tak keno lah. Nah, kalu kito tegur lagu tu kok. Sebab dio bahaso dio betul. Nah, bahaso dio keno. Tapi hari ni, hari nok menentukan kito betul ko saloh, ado. Nah, ado sungguh. Nah, ado sungguh. Ya Allah, sebab tu kalu ado atah dunio ni, kito atau tegur kito, nasihat kito, ha, beringat dah, insya-Allah, pakak beringat, pakak nasihat, pakak terimo kasih dio. Nah, ore tegur kito, kito saloh, kito terimo kasih. Nah, hari ni hari ado, hari taksin. Nah, liyaumil fasl. Wa ma adraka ma yaumul fasl. Mu kena ke dok, dio kato hari taksin ni. Hari pengadilan mu tahu ke dok, kena ke dok? Hari gapo? La ilaha illallah. Ya dah. Tuhe tak jawab. Tuhe tanyo kat tu ya. 14 Tuhe tanyo hari kiamat kena ke dok? Hari taksin pengadilan amalan kito tu, sapo kena dah ni? Hari ni, nah, hari mari taksin amalan kito, mari timbe amalan kito. Nah. Kalu berat, beratlah, baiklah amalan baik kito. Kalu ringe amalan baik kito, mako celakolah kito. Dalam surah Al-Qari'ah. Dio baco surah Al-Qari'ah. Nah, ayat ni duo ayat dalam surah Al-Qari'ah kito ngaji dah. Nah, tapi ayat dalam surah ni, Tuhe tanyo sekat tu ya. Dan Tuhe jawab kato, "Wailun yauma'idzil lil mukadzibin." Lepah Tuhe tanyo, mu kena ke dok? Setaro mano mu kena hakikat hari kiamat ni, hari taksin? Hari nok putus amalan kito, mu syurgo ko nerako? Nah, ya Allah, semuo kan masuk syurgo belako. Nah, tapi katonyo Allah celako sekali, wailun, celakolah, binasolah, yauma'idzin, hari kiamat esok, lil mukadzibin, bagi ore-ore yang mendustakan ajaran Quran dan Nabi, sunnah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Sebab duk atah dunio hari ni denge keadaan tak cayo pado Quran, tak cayo pado hadis Nabi, dah. Mako Tuhe kato akhirat esok, wailun, celakolah dio. Lepah tu hari ni kito masuk dalam puak mano? Kito masuk mukadzibin dok? Ore royak gapo hak Quran, royak hak Nabi gapo kito pakai bohong dok? Ko kito cayo, ko kito beriman. Ha, mako itulah menentukan kito. Kalu kito ore royak hak Nabi ni, ko mu wak tak serupo Nabi tu, Quran tak ajar tu. Samo ado akidoh ko, akhlak ko, perangai ko. Nah, bilo tak serupo denge Quran, kito masuk dalam mukadzibin. Ore pakai bohong, ore tak cayo, ore dusto. Auzubillah min zalik. Ha, itulah ibu. Nah, hari kiamat ado, mesti jupo denge kito, dan hari tu Tuhe nok taksin kito, dan ore celakonyo ore atah dunio hari ni duk denge keadaan tak cayo pado Quran, tak cayo pado hadis Nabi. Nah, mako jange kito jadi ore pakai bohong. Dah. Jange jadi ore pakai bohong, ore tak cayo, ore pakai bohong lagu mano? Tok seh dengar, tok seh ngaji, tok seh cayo. Tu makno ore pakai bohong. Wallahu a'lam. Ha, itulah ibu ayat kito baco hari ni. La ilaha illallah. Ayat 15 daripado surah Al-Mursalat. Dan atau selamo maso kito dah seje lebih ni, Allah Taala wi kito pehe, insya-Allah. Nah, semoga Allah Taala jadikan kito daripado ore mendengar dan ore yang pehe dan ore buleh buat amal denge ajar kito hari ni. Kerano kito dengar hari ni, mi ju royak ya. Tapi hok mi royak hari ni, royak sapo? Royak sapo ni? Royak Tuhe. Nah, insya-Allah. Insya-Allah, Allah maj'alna minal mu'minin. Allah maj'alna minal ladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami daripada orang yang mendengar perkataan dan ikut mana baik, ya Allah. Allahumma ja'alna min ibadikal mukhlasin al muhtadin al muttaqin. Amin, amin ya rabbal alamin. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad. Innallaha basirun bil ibad. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi.